Ta considera un di e lugarnan favorito pa profesionalnan tene nan lunch meetings y riba djadomingo uno ni papia mes bo tin cu haci reservacion. Imagina bo cu den tur e añanan ca pasa, fin di aña tambe, si bo no pidi reservacion, abo lo keda afo. O sea, Aquarius, bo tin cu pone riba bo lista. FNB. Pa un delicioso lunch, brunch of dinner, Aquarius Restaurant ta e lugar optimal. Unda abo y henter bo famia por bin disfruta di un dushi momento. Unda cu boso lo experiencia y saboria e cuminda di mas suculento di e temporada. Goza di recetanan navideño cu ingredientenan di calidad superior den un setting uber moderno y special. Aquarius Restaurant den Renaissance Mall un bes mas a dedica completamente e temporada special aki pa endurgi nos Ke kumindanan di lo mas típiko di Pasko ku variashon kompleto pa tur gusto. Nan famoso special lunch ku ta totalmente variá i bon surtí ya kaba for di un di desèmber a inisiá, unda ku bo por bin disfrutá ademas di nan dushi salad bar ku ta hopi mas ku salada pa tur e platonan prinsipal ku nan toke navideño, te ku lokual nos no por keda sin menshoná E delisioso Dessert Station, ku tambe ta bai huntu ku tur kos pa solamente 25 dòler. Esaki ta riba djaluna te ku djasabra for di 12 or i merdia te ku 3 or i media tardi. Ademas di na lunch tambe Aquarius Restaurant ta ofresé su delisioso brunch tur djadumingo, ku su special buffet i flowing mimosa p'e season aki. Ademas di esei Aquarius tin su special dinner a la Christmas style, ku ta trese un variashon di tur tipo di kumindanan di lamá p'e seafood lover i sigur un variashon grandi, ekstenso di karni pa tur e meat lovernan. E bufé aki ta uno ku bo no por pèrdè, ku klaro ta konsistí di su delisioso salad bar, dessert station i sin falta nan delisioso specialnan di Pasko i e flowing champagne all night long. Aquarius Restaurant ta situá na Renaissance Mall. Yama nan awe mes pa hasi bo reservashon na 586 3600. FNB.